Kahwang i hayo a thitei poi chiba phomli moyang tu pau tawai Kahwang phachi pam ba salam, hata Phomte salam, Phom People's Council, hata Phomte Commission man ka tanu nyi ba. Kahwang i hayo a phomam singai si kapchen long ba nyu ba ga ai sa. Chin pung i mi phei tha ai na ta yo khan. Si cho Kahwang i la tek pelai. Chingmei leng bu tu mohiman me nang ka chumpung ka Kahwang ha tu si nyi khan che. Kahwang i la tek pe nang ka phomam a Kahwang ai ha gai han. Hata Kahwang ai muk chip phomam ka shuan si te e tang ta ba. Kahwang ai hebak gang pan chiu ba ka. Kahwang i chin pung ka pu ham nyai hata pu yong ta nyi. Hata chichi phei ka mu pu thu mei. Haba chingmei pung han muk chip long ba phomam ka shu de ke. Si cho chumpung i chin pung ka haba Phomte chung nyam leng ai tu lang mo. Chin pung ai tan sam ka ching i ching a ka, phang i phang a ka, lubu chat ma te ba lo ba na do. Hanang ka 2012 ka pang ai, phomam mu pu tu thai ta ba, haba Phomte chung nyam, nyai nya leng ai lei ta ba, chin pung a chingmei pung ba chat ka han se. Si cho ba haba te khan singai si, phomam i Phomte, haba miang le ka nying ta ba, kapchen ya han se te e tang ta ba. Gang pung nyi ching thu lei thai han, hata ching thu lei kapchen ya hebak ka, phang i phang a ka, samong i samong a ka, ching i ching a ka, lubu chat ma chingmei na leng ba, chin pung i khe chingmei leng ta ba. Gang pung cham ba ba ka ma chan long leng ai ya han chang ka, haba pu sa ya ai thai han se chin pung i haba kapchen tam ta ba ya ai tai nyi ba. Phom atui tu long si sing, sia Golden Jubilee, Platinum Jubilee ya ai tai nyi ke. Hanang ka hebak long si sing ka thung ba shu bia, haba Jubilee ya bia lai ngi mong ba kai, Kahwang ai muk chip ya han singai si Jubilee ya sa si e tai hebak ka. Hata Phomte ka chung nyam leng ta ba ya ai tai hebak ka. Haba chingmei pung han singai si, sa chang pung hebak ka. Hane ya mi ya, haba ka pang bu o, pu sa te long i nyi ke. Hanang ka chin pung, phomam a Kahwang ha tu lei han mat ka, chingmei pung ba chat lei ta ba, Kahwang ai muk chip ya han mat ka, chin pung i, haba mukhung long ba yu tu ta ba, chin pung i te kai ta yang ka, 2027 ka, Phomte chung nyam pang ta ba, chenei pui ba tu i muk chip tu pu ba, 75 years luman. Hanang ka haba hebak ya, mi ka advertise han ngai, mi ka hu han ngai, hata haba kai, chin pung i kapchen hayo a ya sa se mun ngai. Si cho Kahwang ai muk chip ya ha han. Hata Kahwang ha tu lei han singai si. Chin pung i haba tau tek pelai. Phomam mohiang tu. Maba singai nya ya ne nyu lang mo. Chin pung a Kahwang ha tu lei han. Kahwang ai muk chip ya han singai si. Chin pau chingmei pung bu ka han ya ta ba. Haba 75 years lum ba hebak ya. Chingmei haba ya potong polong ne si bu se ba nang ka. Phom ka tok hata chin su ne nyu bu tu ma. Potong polong ne si wi. Chin i chingmei pung ba chat lei ta ba. Kahwang ha tu, hata Kahwang muk chip ya ba khung ka um ba chat lei sa ma se. Phom People's Council hata Phomte Commission man ka. Kapchen long ba ne ya ok lang mo. Sineng 69th Phomte haba thung ba sum nyi ba. Kahwang i phomli mohiang tu mohiman de. Hata chingmei pung ba nang lak lei sa ma se thung ba sum nyi ba. Happy Phomte Kahwang i mohiman.